Mane, nanar sáte hoódde nani feri, mani, ki hoito saidde, añí hoidde no hín, hín tara teliyar mazé hoódde nanar sáte nani feri. Hoódde cúto nani uggúa asé de híba kiyólla logila goi. Cúto nani yó feri niki en hoór. Mane duni bon giyói en hoito saidde ri. Hín ítarar hotá ari. Toh Arkanor zobinot koumine kissú manúic, manúic basi aiccíl de Mongdor mazé, uinte Mogor átot fori giyói de fori giyói. Mane fura zindigi hamte no gore de no gore. Fura zindigi hamte no gore de no gore. Hotá beci. Toh yá uggúa ibá akéri. 94ot mazé Arkanore dóngco gorí félaiye. Keéngorí? Dece mikká zar cúndor goríyore, Mogor fiça háileyo, lati guca háileyo, maincór demakor mazé híin nái, azad gorom, fazad gorom híin nái. Engoríyore fucá háma foribó de híin maincé no zane. Atikká hotá yián hoiyé mottor maincótte ene fosór goríyore lagi giyói, e madrasar fuain ókkol aiyére, adáttú baró beci fuain Bangladecót uwaiccá mori giyói. Ar éçe Bangali maincé e sulat kinni biyari beci aiccíl, kinni loiyé de ek haza. Rasta añsar sailé ek haza, folana farar folana. Saar duanor mazé bator mula ham gorédde. Ar uggúa decót hodún no aiccíl. Eçé de hínde lorhoraiyére mori giyói. Iín eçé aiccé, tui aiccós, hoóde beci duk gorí aiccé de, añáráre loó na, hoóde loi no faribí, tuáñra umor gura, noóile beci de, lamba beci, baicca, fataijja, hoiyóre nerai di félaiye. Hoçé giyé, ite ar górot zaibálla thiañ nái. Madrasat 2-4-10 thiañ dile, ín loi gori gáth farai añçi ai giyé de. Yá, uggúa decót góillil goi de uttottí doóinti. Decór maincé eénge sinné eén hoiddé. Añára foóila óto no gorí. Ítarare decóitta maincé eénge sinné. Doóintu giyé de ínoré ezzon notá fán dara diyére de mari félaiye. Eénge sinné. Edin notó hoijja dilum de muiya. Bósi dongot hormura farar mazé. Eén teén huikká tuikká hodún hoiyóre. Kiyólla? Tarár foti ekkán háki hoóror fucák eén hoilé, ek dhoilla fucák, hoda añárattú asé eén hoilé ekká than lage duwa. Iín ói falla, hás koumolla uiththíl de. Koum hóraf de falla endilla laiggíl de. No, no, manúic iínor zonom hóraf de. Manúic iínor zonom hóraf de, sikka hóraf de. Mani taráre biyáiye de iín hóraf de no. Ítarare uggúa cíkai diyé de, kulani, kulani, ikká loizo, ikká aiyó, ikká zazor, ikká aiyó, iín hóraf de. Óre zai dara hái, tara hái, decór mazé tura mura fonnala manúic saf mora. Ezzon notá fán ek gató mazé 30 zon, 20 zon, 15 zon di diyóre céc gorí diyé. Ó manúic iín, fítin abbar eto bosór baade abbar seton ói baade. Yar Laldiyar mazé 600-800 manúic bañdí aijjé, zará kiccú ekule faraiyé de manúic iín hoódde. Keéngorí? Baindé keéngorí? Tará Mondhúr gula asé, Siddafara iskulor mazé asé. Siddafara iskulottí maincé ítarar bórusar goré, ham gorér, nizor fuain suaine bout diyé, ham goré goi. Zo Allah añáráre basaibá. Ham gorér. Ene akérettí eddin age to luwai giyói, mora háibar eddin age. Maincé ót gorí no fare. Maincé hoi faijje kessú, kessú eçe de, foila mac der mac accíl de yíanor mazé fucá alar gór ziín asé híinore dhahaiti goijjé, hítarar fuain sáindore zulumi goijjé buli hoi Arkan Express or mazé leikké. Arkan Express hoilé zibá kabi kabi Mog bagir hotábattára leké, kabi koumor hotábattára leké, endilla eriya. Arkan Express or mazé leikké. Foicá hori ziín accíl ín lutmat gorí lugiyói, lekin ek hísafe